guys, di video kali ini aku mau nunjukin yaitu mouse slime. Nah, mouse slime itu kan slime marshmallow Milky Marshmallow. Ini sebenarnya namanya Milky Marshmallow slime. Semuanya itu kayak Milky, terus teksturnya kayak marshmallow. Sebenarnya aku semua tekstur itu sama, cuma beda warna. Walaupun namanya beda, misalnya kayak gini nih, ini marshmallow slime, ini cloud slime. Nah, dan dia itu teksturnya sama walaupun beda warna. Kalau marshmallow slime itu kayak rada, dia tuh warnanya putih, kalau cloud slime warnanya kayak biru-biru gitu. Ya, let's get started. Ini selamat dedek main slime. Nah, ini teksturnya enak banget ya, galeng. Lihat ya, ini tuh udah kayak marshmallow banget. Lihat ya, tuh ini udah kayak marshmallow. Ini lihat ya, kalau kalian nggak percaya, tuh marshmallow. Nah, makanya itu gak lengket, makanya aku namain marshmallow slime. Sebenarnya kalau aku tambahin bedak banyak banget kan jadi gak stretchy. Nah, jadi kalau aku tambahin bedak banyak, jadi aku namain mochi slime. Oh my god. Ya, so tuh kan bagus banget, parah, bagus banget, parah. Maaf ada gangguan tadi. Nah, ini dia mouse slime-nya, aku udah nunjukin. Dan jangan lupa di like, comment, share, and subscribe to the friend on subscribe you. And yes, bye.